Łośkliwy kōń. Dwōch Polokōw wykludzili sie na saksy do roboty. Najmōł ich jedyn bauer do posztrajchowanio drzewnianego płota. Z rańca doł im dwie biksy zielōnyj lakfarby, pyndzle i ôstawiōł przi robocie. Klara blynduje choby 100 dioskōw, 100 pierōńsko hica, słepać sie chce. Chopy wymiarkowali, iże jedna biksa lakfarby blank im styknie i zarozki tyż ta drugo skalili za pora flaszek piwa. Sztrajchujōm tyn płot blank cieniuśko, szporobliwie, ale tak by tak, niźli doszli do ôstatka, farby niy stykło. No i mieli festelno zagwōzdka, jak ci bauerowi wytuplikować, po jakimu laku brachło. Uwidzieli, co za grōdkōm pasie sie kōń ôd tego bauera. Wytrzyli pyndzlym rest farby ze biksy i ufifrali kōniowi morda na zielōno. Na ôdwieczerz przilazuje ku nim bauer. No, chopy, czamu te ćwierć płota jeszcze niy ma posztrachowane? Ano, panoczku, zajmali my sie tym potym, sztrajchujymy genau, ôroz ôbyrtōm sie po lakfarba, a sam tyn kōń cołko ta lakfarba wysłepoł. No i tyj lakfarby już niy stykło. Bauer dugo niy medikowoł, ino siōngnōł po knara, po tako tuplowa i prasknōł tego kōnia. Kōń ze zwłoki. Poloki ôzdarli sie jak stare galoty. Panoczku, a skuli tego, czego żeście zakatrupili tego kōnia? Skuli biksy lakfarby? Niy, niy ino, tyn kōń mie już za tela przyszoł, ôdpowiedzioł tyn bauer. Dwa tydnie tymu, kej sam byli insze Poloki i stowiali tyn płot, to tyn gizd im połowa desek zeżar.